Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааланы рахмат айы, Рамадан айы. Аллаху Субханаху Таала кесини чексиз ахшылыгъын, рахматлыгъын жайгъан, сыйындыргъан ахшы айы арбазыбызны толтуруп, бизни бла биргеди. Рамадан ай Аллаху Субханаху Тааланы рахматын алып, бизни тёгерегибизни алгъанды. Алай биз жюреклерибиз бла Рамаданны сыйындыралгъанбызмы? Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы келечиси Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: Рамадан ай келсе, жаннетни эшиклери ачылалла, жаханимни эшиклери жабылалла, шайтанла да байланалла, дейди. Аллаху Субханаху Таала Рамадан айны келгени бла жаннетни эшиклерин ачады, жаханимни эшиклерин жабады. Аллаху Субханаху Таала бизге бир уллу магъаналы затны билдирирге сюеди. Ол да: «Рахматым чексиз сизге жайылыпды», — дейди. Аллаху Субханаху Таала кесини чексиз рахматындан хар ким да алалгъанын алыгъыз дегенни билдиреди. Ачылыннган, жаннетни ачылыннган эшиклерини юсюнден айтыргъа излейме. Аллаху Субханаху Таала кесини жаннетини эшиклерин ачхан заманда кесини буйругъу бла, ол ачылыннган жаннетге дагъыда башха буйрукъ береди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханча, муъминлеге жаннет кеси кесин ариуларча. Жаннет ол кемчиликсиз затды. Анда букъу къоннган жокъду, анда кир болгъан жокъду, анда эски болгъан жокъду, анда ийис этген жокъду. Аллаху Субханаху Таала дагъыда анга да къарамагъанлайына, жаннетни эшиклери ачылыр заманнга, Рамадан ай келир заманнга, жаннетни жангыдан кеси кесин дагъыда жашнатыргъа, жангыртыргъа, ариу этерге, болгъанындан да субай этерге буюрады. Барысы да муъминле ючюн. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «Жаннетни сегиз эшиги барды», — дейди. Хар эшикни да бир къыйырындан экинчи къыйырына дери, бир хадисде 40 жыл баргъынчыгъа дери, бир хадисде уа 70 жыл жол барды, дейди. Жаннетни эшиги бир къыйырындан бир къыйырына ачылып тургъан заманда 70 жыл жол барды, дейди. Ол эшикледен сегизи барды, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Аллай кюн келир, — дейди, — эшиклени алларына асыры кёп адам жыйылгъандан, — дейди, — басынып турурла», — дейди. Жаннет эшиклерини алларына адамла асыры кёп жыйылгъандан басынып турурла, дейди. Ол жаннетни юсюнден айтабыз. Ол жангыз да бир эшикни хапары. Анда болгъан ахшылыкъла, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтханча, адамны кёзю кёрмеген, къулагъы эшитмеген, акъылына келмеген ариулукъла. Аллаху Субханаху Таала ол жаннетни бизге эшиклерин ачханды. «Келигиз, киригиз, хайырланыгъыз», — дейди. Оразагъызны тутхан бла, намазыгъызны этген бла, ниетлеригизни тазалагъан бла, садакъагъызны бергени бла, ахшы жумушланы этгенигиз бла, Рамадан айны ол чексиз рахматындан юлюшленнгенигиз бла киригиз жаннетге, дейди. Биз жаннетге тансыкъ бола билалабызмы? Кесибизни хар кюнлюк этген ишлерибиз бла, Аллаху Таалагъа ибадатыбыз бла биз Аллаху Субханаху Тааланы ол рахматына ашыкъгъанладан болалабызмы? Жаннетни эшиклери ачылынса, ол кенг, уллу эшикледен жаннетни ариу ийислери тышына чыгъады. Жаннетни ариу ийислери тышына чыгъады. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Жаннетни ийиси 70 жыл узакълыкъгъа дери чыгъады», — дейди. Алай биз Аллаху Субханаху Тааланы жарлы къуллары, ол ийисни эшитала билаллыкъбызмы? Биз ол ийисни не бла эшитирикбиз? Аллаху Субханаху Тааланы къулу Аллаху Таалагъа къаллай бир жууукълашса да, къаллай бир жюрегин тазаласа да, аллай бир себеп болады ол жаннет ийисни эшитирге. Муъмин адам аллай даражагъа жетерге болады иманы бла, Аллаху Тааланы аллында кесини даражасы бла, ол дунияда тургъанлай окъуна, ол жаннет ийис бурнуна урургъа болады. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан бири Ухуд сермешде, сермешге чыгъар заманда айтады. Сермешде сермеш эте тургъанлайына, жан бере тургъанда айтады. Иманны даражасыны къаллай бирге дери жетгенин кёребиз. «Аллах бла къаргъанама, мен хорлагъанма», — деп айтды, дейди. «Аллах бла къаргъанама, мен хорлагъанма, жаннетни ийиси бурнума ургъанд», — дейди. Ары дери жаннетни ийисин билгенми этгенди? Алай ол иманны даражасы жюрегинде аллай чекге дери жетген, Аллаху Субханаху Таала жанын бере тургъан заманда жаннетни ийиси бла жюрегин къууандыргъанды. Анас ибн Надр. Анас ибн Надр Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан бири, Ухуд сермешде. Ухуд сермешде, сермешге кирирни аллында айтады: «Ухуд бла мени ортамда жаннетни ийисин эшитеме», — дейди. Сора сермешге кирди. Ёлтюрген да этди, кесини жанын да берди. Юсю барысы да жараладан, кесилгенледен толуп эди. Асыры тууралгъандан эгечи туугъан тамгъасы бла болмаса, таныялмагъан элле, дейди. Алай жанында тургъан Саад ибн Муаз ол сёзлени айтады бизге. Сермешге кирирни аллында Ухуд бла мени ортамда жаннетни ийисин эшитгенме деп айтхан сёзлери. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «جنات عدن مفتحة لهم الأبواب». Жаннетле ачылгъан эшиклерилле алагъа, дейди. Аланы эшиклери, жаннетни эшиклери алагъа ачылыпды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа тиширыуладан бири келип сорады. О Аллахны келечиси, жашы уа Хариса Бадр сермешде ауушханды. О Аллахны келечиси, дейди, мени жашым къайдад, дейди. Жаннетде эсе сабыр этейим, андан башхасы эсе уа къазауатха къалып жиляуун этерикме, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «О Харисаны анасы, — дейди, — жаннет бир тюйюлд, — дейди, — жаннетлелле», — дейди. Жаннет бир тюйюлдю, жаннетлелле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтады: жаннетле 100 даража бардыла, дейди. Бек башындагъы уа Фирдаусду, дейди. Сени жашынг Фирдаусдад деп айтды, дейди. Жаннетле кёпдюле, 100 даража барды. Ол 100 даражадан къайсы даража сеникиди? Къайсы даражагъа тийишли болгъанбыз? Аллаху Субханаху Тааланы бу сыйлы айында, Аллаху Субханаху Тааланы чексиз рахматы ачылынып тургъан кезиуде биз къайсы даражасына тийишли бола билгенбиз? Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: «إن في الجنة لغرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها». فقال: «لمن يا رسول الله؟» قال: «لمن أطاب الكلام وأفشى السلام وأطعم الطعام وداوم على الصيام وصلى بالليل والناس نيام». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Жаннетде бардыла аллай отоула», — дейди. Отоула деген заманда ол биз таныгъан, биз билген отоула тюйюлдюле, жаннет отоулалла. Тышындан къарасанг, ичи кёрюннген, ичинден къарасанг, тышы кёрюннген, дейди. О Аллахны келечиси, ала кимге элле деп сордукъ, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: ким сёзню ариуун айтса да, ортада саламны жайса да, ашны ашатса да, оразасын тутса да, халкъ жукълагъанда кече туруп намаз этсе да, дейди. Ол сыфатла юсюнде болгъаннга тийишлилле ол отоула, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадислеринде тюрлю-тюрлю ариу сыфатла бла бизге сыфатлайды жаннетни. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында анга дери жаннетни ариу сыфатларын айтханды. Рамадан ол жаннетни эшиклерини ачылыннган кезиудю. Ол жаннет эшикле ачылгъанлы бир ыйыкъ болады. Бир ыйыкъны ичинде жаннетни эшиклери да ачылгъанлай, сегизи, жаханимни эшиклери да жабылыннганлай, ол жаннетден сегиз эшикден да ариу ийисле бери чыкъгъанлай, алай жангыз да Аллаху Субханаху Тааляны ол рахматын кёре билмеген жарлы къулла биз, биз ол ийислени эшите билалмагъанла. Аллаху Субханаху Тааляны ачылып тургъан рахматына кире билмеген, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханча, ким Рамадан келип, Рамадан кетип, Аллаху Тааляны кечгинлигинден юлюшюн ала билмеген керти да къуру къалгъанд, дейди. Ол эшикледен ийис эшите билмеген жарлы жюрекле, алалла къуру къалгъанла, дейди. Аллаху Субханаху Тааля айны жангыз да тёртден бири кетген эсе да, къалгъан кесеклеринде, къалгъан жарымында ол ийислени бурнубузгъа урдута биле, жюреклерибизге къондура биле, санларыбыз, чархларыбыз бла шагъат этдире, Аллаху Субханаху Тааляны рахматына сыйына билген къулладан болаллыкъбызмы? Аллаху Субханаху Тааля Рамадан айны бизни ол ахшылыкъларыбызгъа шагъатлыкъ эте, къыямат кюнде кесини рахматы бла къууандырырча Аллаху Тааля барыбызгъа иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.